täna tähistamas siis Eesti kardispordi ühte suurt verstaposti. Ehk Eesti kardisport on saanud 60-aastaseks. Samamoodi on siis Põltsamaa kardirada ühel või teisel kujul saanud 60-aastaseks. Ehk et meil on siis möödunud 60 aastat esimesest võistlusest kartautodel Põltsamaal. Rajal on siis olnud täna Rotaxi klassid, alates siis Mikromaxist kuni TD2 Mastersini. Samuti on siis läbi viidud väike demonstratsioonsõit ajaloolistel kartautodel, kus siis vanimad autod on seal 60-ndate esimesest poolest. Väljapanekus on ka vanemaid autosid, mida siis kahjuks märjale rajale ei tahetud tuua. Et Läänemaal on siis punt entusiaste restaureerimas ja restaureerinud hulka Eesti kardispordi ajalugu. Loodame, et üks päev saab seda siis kuskil ka näituse vormis näha. Siiamaani on hooaeg läinud kohati seiklusrikkalt, just tsikkiklassides, kus siis klassid Mikro 60 ja Mini 60 on stardirivid väga pikad. Kipub olema palju intsidente, eks kõik noored tahaksid olla esimesed, 20 hulgas paraku kipub olema, et esimene saab olla vaid üks. Kvalifikatsioon ei läinud nii hästi, et olin 6, aga esimeses selles eelsõidus läks päris hästi, et sain päris hea stardi ja jäin teiseks. Finaal läks ka päris hästi, start oli päris hea ja ma ei teagi, me saime Remi Rubiniga saime kohe kõige eest ära ja siis läks päris hästi. Warm-upis oli väga libe rada minu arust, aga pärast läks paremaks. Nüüd finaalis oli päris hea isegi. Esimeses eelsõidus ma olin näite agressiivne, lükkasin välja ja sain sellest trahvi, aga siis startisin 7. ja hakkasin sealt tõusma vaikselt. Räägi see finaali, see oli ülipõnev sõit. Ja, et alguses oli pinge sees, et kuskil teine, 3, aga siis oli hoogu nii palju, et tulin ikka esimeseks. Andsin kõik välja endast. No täna oli libe ka, et see vihm tuli enne hommikul ja siis kuivas ära ja siis läks rada veits halvemaks, aga muidu oli normaalne. Proovisin ikka pingutada nii palju, kui sain. Tammes sain kohe võimalikult, proovisin vara mööda saada, et ei jääks tema taha kinni ja siis sain seal, öeldakse katlakurvis mööda ja siis ei proovinud lihtsalt nii vara minna ojapalust mööda, aga võimalikult hilja minna mööda. Et ei hakkaks lihtsalt pusima ees, et saaks nagu eest ära rohkem, et tagant ei tuleks mööda. Hea on võita. Päev algas kuivalt, ei olnud väga suurt vihmalootust algusest vaadates taevasse ja kvalifikatsioon oli 7. koht, kuid siis tuli vihm ja vihmaga finaalis tuli esimese 3 ringiga, sai hästi palju möödasõite tehtud ja tuli esimene sõit. Teine finaal tuli natuke vähem pingeliselt, startisin esimeselt kohalt, stardis küll sai üks kart mööda, kuid esimese 2 ringiga suutsin koha tagasi võtta ja vahe sisse sõita. Kokkuvõttes olin esimene koht. Me tulime väga optimistlikult siia raja äärde hommikul, et see oli väga suur šokk kindlasti, kui ajasõitega, soojendussõitega ajasõit plaani mööda ei läinud. Aga jah, saime esimeseks finaaliks saime probleemi lahendatud ja siis sealt samm-sammaval liikusime edasi. Alguses tundus, et asi oli tüüsis, et nimelt kurvist välja, nagu kart ei tahtnud kurvist välja tulla väga hästi, aga lõpuks saime teada, et küünlaga oli mingi probleem. Stardikoht ei olnud just kõige parem selles mõttes, et vihmaga on väga raske näha, kui sa teiste taga sõidad, aga ma ei tea, ma lihtsalt mõtlesin, et positsiooni, et järjest kohti ettepoole liikuda ja ma ei tea, väga mingid lootusi ei olnud, lihtsalt proovisingi oma tulemust parandada lihtsalt ja lõpuks möödasõit ka, et ma ei oodanud seda, et see võimalus tuleb nii hilja, aga kui ma nägin, et see tuleb, siis ma teadsin, et kui ma seda kohe seal koha peal ära ei tee, siis ma jään kahetsema seda. Ega need esimesed võistlused ei ole nii väga meeles, aga ma
ma mäletan, et aktiivsem tegevus hakkas alates 1975. 1975 oli see aasta, kui Keila esimene keskkool ostis esialgu 2 karti ja hiljem veel paar tükki juurde. Ja minu isa hakkas ringi juhendama, et me saaks tegeleda sellega. Enne seda ma olin sõitnud paaril aastal, ühel aastal seal Nõmme pioneeride majas ja pärast 1 aasta hiljem siis seal Hiiul oli Harri Neemelaiu juures kardi tõsisem õppimine, kus ma sain ka litsentsi. Esimene kart oli ikka otse autoremonditehasest, Tallinna autoremonditehasest ostetud seeriatoodang selle Minski mootoriga, mida me siis kõpitsesime ja oma arust siis tegime võistluskorda ja siis kogusime järk-järgult kogemusi, nii nagu see asi käib. 90ndate alguses ma lõpetasin ära. Et oli pereelu ja muud huvid ja ei jõudnud enam. Ja siis mul oli päris pikk paus. Aga mingitel hetkedel olid need veteranide võistlused, hakkasid just siin Põltsamaal pihta. Ja nendest siis sai aeg-ajalt osa võetud. Ja siis suurema tõuka andis see Eesti kart 50. Et siis tehti agitatsiooni, et tuleks neid vanu veterane sõitma, sai vana kart korda tehtud ja mootorid ära remonditud. Ja sealt alates olen natukene kätt soojas hoidnud. Annab natukene energiatõuke see võistlustel osalemine ja saab sellest töörutiinist eemale. Proovime teha järjest Eesti karditehase, autoremonditehas oli ta vanasti. Proovime teha selle toodangupillid kõik, kui leiame, ega see on väga keeruline. Kui leiame, siis proovime need asjad ilusaks teha ja vastava ajastu mootori ja vastava ajastu rehvi proovime alla saada ja nii ta toimib. Mina olen 71. aastast selle ala lähedal olnud ja sõitnud ja näinud seda asja kõike. Ja käed on otsas, pingid on olemas, kui ei ole õiget asja, siis teeme järgi, teeme uue tüki sinna külge. Nii ta käib.